Halò agus fàilte gu Latha Spòrs Clas a Seachd. Seo an 30mh bliadhna a tha na geamannan air a bhith air aghaidh agus abair gu bheil iad eadar-dhealaichte gach bliadhna. Mar eisimpleir, chan eil duine sam bith airson am faicinn am bliadhna sa. Chan eil fiù 's aon neach-coimhead againn fhathast. Mar a h-uile bliadhna, tha na geamannan airson Clas a Seachd a-mhàin, agus an-diugh tha ceithir sgiobaidhean sònraichte againn. Abair gu bheil sin ceart, gu dearbh an sgioba as ainmeile san sgoil, an sgioba Fealamh. Is iad Stacey, Crystal, Mercedes agus Gary. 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 A bheil seo a' coimhead ceart gu leòr? Nach iad tha làn dhiubh fhèin. Ciara, an ath sgioba? Ò, an sgioba Strìoch. Chan eil mòran ceangal ri spòrs, chan eil iad math air, agus mar sin tha iad na h-ionnsachain am-bliadhna. Is iad Bob, Becky, Zach agus ceannard an sgioba, Alex. Sìos is hurry up! Feuch! Can halò ri Becky agus Rita. Gu math thèid leat, Alex! Ciara, an ath sgioba? Ò, seo agaibh na Pokémon Nerds. Chan e na Pokémon Nerds ach an sgioba Squirtle. Squirtle, Pokémon Nerds, aon rud. Is iad Gilbert, Freya, Poe agus ceannard an sgioba, Ash. Pokémon Go! Gur math thèid leibh na Pokémon, sgioba Squirtle. Agus an sgioba mu dheireadh, tha iad cho inntinneach nach do smaoinich iad air ainm fhathast. Ach gheibh sinn a-mach fhèin an-dràsta, co-dhùnta. Innis dhomh, cò sibh? Dè? Am faod sinn ainm do sgioba airson na daoine a' coimhead aig an taigh? Coin? Dè? An nonsense a tha seo? Abair cois de ùine. An sgioba sgoinneil, an sgioba mìorbhaileach, an sgioba dubh? Tha sinn coma. Okie dokie, seo agaibh an sgioba coma. Ugh. Is iad Jeff, Beth, Johnny agus Ben. Ach cò gheibheas grèim air cupa nan geamannan am-bliadhna sa? Àm a-nis airson a' chiad gheama, am bara-rotha. Faiceallach. Agus tha iad air falbh. Ò, cha d' fhuair an sgioba coma deagh thoiseach tòiseachaidh. Is iad ag argamaid a-nis. Dè tha an sgioba Squirtle a' dèanamh? Leis an fhios a th' agamsa, tha Lapras faisg. Ò, bi faiceallach, Gary, chan eil thu airson am falt snog sin a mhilleadh. Chuala mi gun robh e air beulaibh an sgàthain airson 3 uairean a thìde an-diugh. Agus sin an sgioba Strìoch seachad air an loidhne sa chiad àite. Is an sgioba Fealamh faisg air a chois san dàrna àite. Seo na sgòraichean às dèidh a' chiad gheama. Deiseil airson an ath gheama, ball-coise. Seo na tha sinn air a bhith a' feitheamh airson. Feumaidh sinn seo a bhuannachadh. Gheibh na sgiobaidhean double points airson an relay. Is abair gu bheil feadhainn feumach air. An fheum sibh sin a dhèanamh? Tha a h-uile càil a' crochadh air an rèis seo. A-nis, glasaibh seachad na riaghailtean agaibh airson an rèis seo. Chan eil math do dhuine agaibh a bhith a' gabhail brath air a chèile, agus feumaidh sibh uile ruith san treidhe agaibh fhèin gun a bhith a' dol tarsainn dhan treidhe aig duine sam bith eile. Agus dè tha sibhse a' dèanamh an seo? Am faod sinne ruith? Agus a bheil sibh ann an clas a 7? A-mach à seo! Dìon air an statue. Duilich. Trì, dhà, aon. Seo ruithear a h-aon air falbh. Abair gu bheil Alex luath. Tha, 's e. Seall air. Ah! Stacey! Uh-oh. Mo chreach! Mo chreach, tha coltas gu bheil Stacey a-mach às an rèis. Oh, Stacey! An sgioba Squirtle cuideachd. Snorlax? Dè fo ghrèin? Uill, cha bhi an rèis seo uabhasach strìoch, an sgioba strìoch, am bi, Ciara? Uh-oh. Tha mi feumach air an taigh-beag! Bob, dè tha thu a' dèanamh? Ciamar an do bhuannaich iadsan? Am bi iad idir toilichte co-dhiù? Amadan! Dè tha ceàrr ort? Tha mi an seo leis an sgioba Feòil. Saoil ciamar a tha iad a' faireachdainn? Chan eil e cothromach! Bu chòir sinne a bhuannachadh! Is sinne sgioba Feòil! Sgioba Coma, ciamar a tha sibh a' faireachdainn a-nis? Nas fheàrr? Ugh.